ចំណុចនេះយើងមកមើលវីដេអូទី 6 ជាមួយគ្នាម្ដងទៀតដែលទាក់ទងនឹង website យើងទៅបន្តពីយើង download WordPress file ក៏ដូចជា download file សាលាហើយបន្តមកទៀតយើងឃើញវីដេអូពីមុនមកគឺ update name server អញ្ចឹងណា យើងទី 1 គឺយើង update name server ក្នុង GoDaddy របស់យើង បន្តមកទៀតយើង download WordPress file នៅ wordpress.org បន្តមកទៀតយើង download file សាលាបន្តមកទៀតយើងក៏ចាប់ដើម transfer WordPress file ជាមួយ file សាលាចូលទៅក្នុង CPanel របស់យើងហើយក៏បង្កើត database បង្កើត user add user មួយ database ហើយបន្តមកទៀតក៏ edit wp-config នឹងមួយ sample នោះឲ្យទៅជា wp-config ហើយដាក់ database name username ក៏ដូចជា user password អីចឹងហើយអស់ហើយណាឥឡូវវាចេញជារូបរាងអញ្ចឹងមកឃើញហ៎វាចេញជារូបរាងអញ្ចឹងមកហើយ ចឹងអ្វីដែលបងប្អូនត្រូវធ្វើបន្តទៅគឺយើងនឹងឡក់អ៊ីនចូលទៅខាងក្នុងដើម្បីមនិចវេបសាយរបស់យើងណាមនិចអលខូហ្នឹងយើងខ្ញុំគំរូហ្នឹងគឺឥឡូវនេះវេបសាយហើយក៏មិនតែវាមើលទៅអត់ស្អាតអីប៉ុន្មានព្រោះវាហត់ទៅយើងអត់ទាន់រៀបចំវាហើយចឹងអ្វីដែលយើងត្រូវធ្វើគឺដើម្បីចូលទៅក្នុង admin គឺយើងគ្រាន់តែវាយពាក្យអលខូ.com មកដូមេនរបស់យើងហ្នឹងដាក់ខំហ្នឹងស្លាប់ហើយ ហើយយើងវាយពាក្យ admin ចូលមកហើយនេះខ្ញុំនឹង install មិញខ្ញុំទៅ install មិញខ្ញុំ copy លេខកូដខ្ញុំមកដាក់មកคลิก login ok នៅពេលដែលយើង login ចូលមកវាចូលមកក្នុងក្នុងហ្នឹងណាហើយ web page ហ្នឹងគឺវាមានវាបានបង្កើត hello world ថាគឺជាអត្ថបទមួយគឺជាពុះមួយដែលវាពុះ ពេលឡក់អ៊ីនចូលមកគឺវាមកអញ្ចឹងហើយអ្វីដែលយើងធ្វើគឺទីមួយយើងគ្លិកលើពាក្យថាពុះនេះណាគ្លិកលើពាក្យពុះហ្នឹងមកហើយយើងត្រេះនេះចោលទីមួយត្រេះហ្វេកហ្នឹងមកហើយយើងត្រេះហ្នឹងចោលទីមួយត្រេះហ្វេកហ្នឹងមកហើយយើងត្រេះហ្វេកមួយទៀតហើយខ្ញុំនឹងបញ្ចូលបោះអូនស្អីទៅបោះស្អីទៅហ្វេកវាខុសគ្នាយ៉ាងម៉េចណាមួយទៀតយើងនឹងចូលទៅកន្លែង setting ហើយយើងគ្លិកលើពាក្យថា general នេះកន្លែងដូចថាទីហោថា website របស់យើងទាក់ទងនឹង entertainment editor យើងអាចដាក់ ខ្មែរ entertainment ឬមួយ ខ្មែរ movie ឬមួយក៏ឧទាហរណ៍ឲ្យខោទៅទីហោគឺជា domain របស់បងប្អូនណាកន្លែងចាស់ឯណាដែល wordpress នេះ delete វាមក លុបវាចោល ហើយកន្លែង wordpress address នេះបងប្អូន ចុចមកវិញនៅប្លោះអាស្លាហ្នឹងទៅឥឡូវដូចមិនហ្នឹងវាយពាក្យ www.3 ដងហើយ10មួយណាអាគ្រោមដូចគ្នា www.3ទៀតព្រោះថានៅពេលដែលយើងធ្វើអញ្ចឹងទៅគឺចង់ឲ្យ domain របស់យើងចេញពាក្យ www.3 ដងហ្នឹងអត់ចង់ឲ្យចេញ ចឹងយើងឡុកអ៊ីនចូលក្នុងទៀតណាអូខេអត់អីទេចឹងយើងនេះឃើញដល់ឃើញបងប្អូនឃើញហត់ឃើញបញ្ចេញ WP ដល់ហ្នឹងណាអូខេបន្ទាប់ពីបងប្អូនកំពីតនឹងហើយបងប្អូននឹងចូលទៅ setting ក្រដាសណាហើយបងប្អូនចូលទៅពាក្យថា discussion ណា discussion បងអត់ខ្ទេចបងអត់ហ្នឹងហើយកន្លែងនេះដាក់អស់វិញ อันนี้อันนี้อันทิกอันนี้ทิกนะให้อีเมลมีวันเดียวสมบูรณ์พอมันนั้นอันทิกอยู่วิ่งอันนี้ทิกอยู่วิ่งนะโอเคอ่ะโอเคให้เซลเชนยังบอกอุ้มมือตามยงให้บอกอุ้มทัวร์ตามยงจังนั้นมือวิดโอนั้นบอกอุ้มจับดามดีไซน์เว็บไซต์บอกอุ้มตามบอกอุ้มตามยงจังอยู่เลยบอกอุ้มยังมือแบบนั้นให้โจทย์ตัวอะไรเว็บไซต์บอกอุ้มทัวร์ตามยงนั่นเองนะ ហើយមួយទៀតយើងនឹងចូលទៅកន្លែងเพิ่มនឹងលីងเพิ่มនឹងលីងនេះកន្លែងណា day and name នេះគឺអាចនិយាយថាយើងអាចចូលទៅ post name អីចឹងទៅណាតែយើងទុកវា day and name ក៏បានណាយើងអាចចូលទៅ post name ហ្នឹងយើងចូល post name ហ្នឹងហើយយើងលើកសើចឆេងអូខេកន្លែងเพิ่มនឹងលីងហ្នឹងណាតែឥឡូវចាប់ហើយយើងនឹងធ្វើការអាប់ឡូតអាប់ឡូតប្លាក់អ៊ីនណា
chúng đã bay xây các plugin nó đôi chỉ là bom mua extra để chui được những người trẻ của tiên họ được bom ổn tinh lan BMW mùi nó hay viêm mau chỉ mùi mình nghe còn bà tại bom ổn trong ba mình nghe à clip lư là bay đặt mới BMW chân website được như dân bà ra nếu như chỉ website được làm BMW trong công tác viêm miên hay ấy bằng viêm máu công tác bom ổn trong ba extra ba trong ba là clip chứng nâng của mùi ra thế là lúc là BMW đến việc bò luôn vì à đây công tác là nhầm trong ai phơi bò bởi to nhầm loại bò to chính như bánh năm bò to mà anh extra và ra những đại thành thì lấy về nó ở mưa tới cần là o cần tại website cần là luôn cần là hiện tại chính như mình cho việc đặt in ấy riêng khi lập việc đặt ad new ok đó về để bom on khi lập việc ad new hay bom on đừng quay việc mua đặt thật si contact ok si cần thay bom on khi lập việc thật search plugin về để bom on khi lập việc si cần thay search plugin máu ạ vì chân mà nè fast secure contact form bom on khi nào hết à nâng bằng trầm trầm bừa xây bừa khi fast secure contact form còn thử nữa nè chân bom on này mưa ta khổm chung cá sơn nó vì nó lưu chung cá vì nó khổm tức là đây là vì nó lưu gì à chân fast secure contact form nó cứ chỉ contact form mà ra nơi bây giờ dương nguyên website dương trong ai kia tiện tồn dương tạo email mà đấy chẳng dương đặt lại in năng chắc là lấy dương của ai có lấy bom on vay si contact hai bom on search nó bom on khuyển năng chân dương click lưu lại fast secure contact form nè bom on là click lưu tiện tạo install now ok đó hai ok một tiếp activate complete activate ok chân mà thật bom on này thì phải ra hay là fast secure contact form nơi lại nè nè cứ nơi lại khổng plugin nè khá nhé nè si contact nè khá nhé nè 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 bộ bò chuyên ca việc bật ở này chuyên ca viện trẻ chuyên ca lại những việc bật mời nhóm chuẩn lưu của mình sẵn vậy nhé bò con khởi nắm thường tạo bật chứ bộ bò con trong đâm thảo phát chua nó nâng ná cứ bò con gõ mua mang lưu phát in máu vì tranh mò nữa hả cứ mua vật lực lưu nâng mò nữa hay chứng dương một lực lưu cần thạch phòng vì được bò con lực lưu nâng hai nếu như chỉ email là tôi đã dương set up website bằng dương nhá nếu cứ email bao nhiêu là tôi để dương set up website bao nhiêu tham bằng bom bom trong ao đây ta thế là lấy trong ao kia pi để kia tiện trong khẩn thạch nhóc ngoài chỗ để email xem trên bom bom của quay email xem bom bom màu rồi đấy bởi bom bom trong ao kia nhà để email đang đá ở đây mạch đầu rồi đó và ta thằng khác mua tiếp cứ lại nhẹ dương để copy short code bao nhiêu này short code for this form cứ bom bom thử để copy code đường máu hay bom ôn mua mai lượt bị pay ok đó bị pay hay lượt lượt bị thật add new add new hay bom ôn quay bị thật contact thì môi có contact ở ac so là bom ôn này hay bom ôn phá hạ câu năng châu quanh mà control v châu mó hay publish ok đấy p để bom ôn click publish mó dương từ mua website một cái click lên đi máu nó dương click lừa nó mới dương cho được website hai nơi không nó bị men tiện cần thạch lại như thế nhé click lừa cần thạch máu vì tranh form mua thì nhé men mua men email men subject men search bar ra nơi bây giờ mình đang trong tiện tôn dưới là cứ quạt gồm pin form này pin mua quạt pin email quạt pin subject máu pin pin nhà men search hay quay ở lên bảy cd thu nó click submit máu viên được rút cho tới email bằng dương email bằng dương mạnh nó là email này email số khi sang tận nào bao nhiêu bao nhóm nè đó chẳng bom ổn email bom bom ổn việc không được nhóm này chẳng còn tha à nó ngay là việc của các cần thạch form thì mỗi bom ổn thử install plugin năng nè hay là cái lại nhà chúng mình nhập vào website mỗi sẵn làm bài học về miễn dịch bình xuống nông cam mới hay là đồ chụp cài thế từ đấy dương lên việc bị cần thạch máu nè cứ lại nè comment and question are welcome bom ổn thế nhá chẳng bom ổn ai cho tới lại ba nè ai cho tới cài ban bởi trong ổ bị nắng nè trong đồ vị đang thế là nhưng mà trong cái comment over option này nè ấy comment operation này nhưng mà trong đặt ra thank you for contact me gì vậy đây I will try to reply to your email in 24 hours tiêu là bom ôn trong đại trường mình chẳng bom ôn complete lực lực tiện xây chain mới phòng á khi để bom ôn lực lực tiện xây chain hai cứ
คือ อันนี้วีนึงดูอ่ะพอออโตเมติกหมดคือเฮียบ่าวๆอันนี้มวยទៀតឧទាហរណ៍បងប្អូនខ្លះគាត់ចង់ដាក់ border បាទថាចង់ដាក់កន្លង border ឲ្យនៅជុំវិញហ្នឹងណាអញ្ចឹងអត់មានបាក់ទេដូចជានៅក្នុងនេះចាំបន្តិចណាតែមែនអានេះ Style. Lấy những click save change mua sẵn hay mới về xây cái tạo field set box nữa. Ok, nè thấy nhé, là ngay box up mua mua tới việc từ nô kịch nhé. Thì chiên môn tích bởi up miền nào box nắng việc up sơ ra chẳng cứ đừng lại style nắng bong gọi click bọt trong lần tới hai click save change tới vì tránh bọt nâng máu rồi nhé. Chân tìm mua dương ban và các cảnh thạch hai này chân mua tiết bong con thật install plugin mua tiết để miền chmô tha all in one SEO hay nhâm nâng của dụ bong con á nhâm nâng của dụ bong con ở phía cao chân dương cho tư click lưu pick plugin nâng đoàn tiết màu hay dương click lưu pick thả add new nâng đoàn tiết hay vật tâm mà tiết dương vay pick thả all in one SEO dù lên thuyền bong con thôi nhé chân bong con click lưu pick search và tốt bị bong con search hai nè đây là nè rồi nhé bong bóng thì bị bong vượt pin cứ all in one SEO pack trên bong bóng thời trăm là lại nè cứ trăm trái cứ là năng all in one SEO pack này click install nào mà ok activate hai là bây giờ bong bóng activate bia hai all in one SEO pack này bên đây là nè bong bóng thời nhá nè nhé trên bong bóng vào mua mai móc lực lượng bị thay trên rồi sẽ thinh năng nhé trên đó sẽ thinh hai bong bóng cái lại hôm thay thô nè bài tha bong bóng sẽ nhắc lại nè chẳng mơ tiêu ho tha dương vay dương châu của cô dương vay kia sẵn tận đặt khó mà chẳng thật hay bong bóng khơi nè thế mình cầm bố đi web design cầm bố đi SEO sử dụng hay tôi mà thích dương describe the website bao nhiêu sản phẩm nào .com năng thứ ấy dân đời chân cứ cái lại năng hay là dương phép robot bỏ search engine bỏ Google nè bà thay những đặt keyword bỏ vì search engine optimization vì mình tìm một page tìm mỗi cứ cái hạt on page page tìm phí cứ cái hạt off page nè nè chân một tiêu thật website bỏ bỏ ôn tiện tinh thần năng entertainment chân bỏ bỏ ôn ai đặt my song hay là bong bóng ai trai môi tư Cambodia video karaoke dân tư karaoke dân tư nhé trong mặt tiếp description ấy cứ anh dân tham bong bóng ai describe website bong bóng ôn tất đồ sản ấy website bong nhóm llco.com chẳng nhóm đặt llco.com is a Khmer talk show website allowing you to watch free movie karaoke video and listen to Cambodian music online thì hồi giờ nó hay cùng xe chở anh tới các bóng ổn xe ta là mơ mà này nè bạn đang ạ ở ai lưng rồi học sập pịa nè anh này ngang vào pịa mũi pí bấy bốn pram và mũi pịa pịa bấy pịa bốn pịa đọc pịa đọc mũi pịa đọc pịa bấy pịa đâu vậy vương tới clay bạn đang bàn này công chở anh về nhà bóng ổn á chắc anh ấy gọi là chị ID trên bóng ổn đọc pịa bóng ổn hơn anh thương mạch mà dần gặp sai dựng anh là thành mấy nó thương mạch ở miền pịa khmer pịa song pịa movie pịa ra ok chúng ta lại đây nhóm ai vay tiền Cambodia music miền tiệm music mua tiền đấy chẳng bởi khi vay tiệm khmer so rồi mua khmer music có khư lên cái gì đấy khmer cái đó ok khmer video cái đó ok rồi dừng khư này nhé is a khmer so you can watch free movie cái đó ok video and listen to Cambodia song and music cái gì màu ok song and music online đây rồi mà tiếp đến anh đặt khmer song lại thạch nhé này my music my movie như thế nào
nên cứ bong ổn đã lại năng hay cả ta thằng khác nó bong nhưng mà cho bong ổn được off nên nó đặt tam trong tập off này phù ấy chung cá chào mừng thì tiếp đặc biệt bong ổn thì tiếp châu mới rộp rồi đọc con này mưu video này đâu được nghe chẳng chứng bong ổn linh vọt ạ khi vừa nó nghe được nó chọc ở đâu nè bê đề kê châu tới Google vậy là sao mùi máu phụ dương ổn hết lốt đâu được nghe chẳng nó chưa được nghe được khiếp đâu nghe chọc bài chẳng là bong ổn linh nhầm khóa cho bong ổn dư ID thằng sắp nâng chẳng chạch này không ná chạch này à như dịch tương mốc ở vị à xóm học của dân tử vụ tiêu ta lấy nhầm đạn nhầm xây là nick mà xóm chẳng hết á chẳng bỏ con ai xây cầm bố đi video như dịch ở đâu thế tre môi mà xóm ở dân tử thế nhé là ngay vì rèn đấm hồ cho bỏ con dưới nâng thế đó chẳng là quay là bỏ con thương phân nắng cứ châu mông quên phân nắng bơm như dịch bởi tiện chân nó đang xì vẽ bỏ con ai đạt đồng mê sân của mạc phò ná xì vẽ mạc phò lên hay kìa và đăng tiết dương admin thật thư ấy tế dương còn làm dương phê dương phê nhập bay năng hóa dương vào click lượt tiện thật update option cứ chọn tầm ở đó ok chẳng hai á plug in phi nắng hai á hai sử mẹ một lời nắng cứ dương thử plug in phi nắng ở lấy dương đo mong đo ai bong website sai vào dương đo là lấy dương chọn bàn tùm rung xe nhà ninh mưa đã được áp sau trên mong mình đọc qua mai qua so những đường autonome bên ấy chúng dùng trong ban template trên chẳng bờ bom ôn trong đồ ai website bom ôn cứ ở ngay và thế mua mang lại pyramid đấy pyramid ấy click lực bị thật thình ok đấy chẳng bom ôn thưa tao nhưng mua bị bay buông thì năng nào mua video bằng nhóm hay thưa tao năng nào ok lời tiêu ta bom ôn trong ban template này mình chẳng bom ôn trong ban template đấy bom ôn mình thử vải để gọi click lực bị thật ai chủ về tới hay tụi nó việc đồ ai tìm chắc nhầm ưa bọc nhầm được phép hợp xoay nếu vì nâng khơi ta việc phạt đồ phim tầm đó rồi nhé bọc nhầm thế đó cứ phạt đồ nâng chanh mọc phim tầm đó hay chăng tiện tần template cứ vì mình tra bọc ôn ai click lược bị nè thôi nhé click lược bị thật add new như màu hả vì là bọc ôn click lược bị add new hay bọc ôn ai click lược bị thật new web nè new web nhé cứ chỉ template mà thoay thoay sở lại nhà nè install mỗi lần ok đấy còn tha chung các template lát việc châu máu mà đôi chật dương dương mưa nó không sao ta đọc về chanh máu ẹ ẹ của miền nam của chung các việc cột ở toàn trọng chẳng hạn ta phát việc đầu dục điên phật của cả phát chanh máu ở đầu về trên một tiêu hoa tha nhóm bậc cao block môi tiện tên là nâng xây môi nhớ nhóm sửa lại nhà này em vừa đang mở tiêu hoa lấy nhóm sửa lại nhà môi đi chẳng nhóm click install nó forestly nó hãy activate với tao hai mươi nhầm ít nhầm refresh đi máu cứ vì tranh rụp riêng thay màu thôi nhé bọn con thấy đó chẳng hoàn thay viên miền rụp riêng cho ra chẳng bọn con ai search nâng nông nâng bàn đó bọn con ai châu tư nông template nâng bán hay bọn con ai đầu tạm chất bọn con cho chẳng click lượt tiện đẹp nhu màu hay click lượt tiện thờ recent update nếch của bàn đài recent update nếch của template same same chờ đài hay nhé mưu tên người nào sẽ dính từ lãnh dù mùi nâng mau vì mình template cho ra nè vượt ra chân bóng phôn hạ chứ bàn tam chất bóng phôn hay mình ai dính nhưng mình ai dành nhu với hướng recent ấy dính ai click lượt tiện feature nè feature vì mình template nè all vì xe xét ai chính nâng hay đưa đi chất tin về chuyện đôi magazine chất tin bị bom ôn trong và các website new và các website ấy nữa đấy thì là lên những install nó mua mặt hay click activate tới hay dừng refresh một nhiều máu chân cái chân nhà chỉ rút riêng đi màu nhỉ ok mới đó đến rồi chỉ template đến rồi chỉ chênh máu ní tê tết và chênh máu ní ọt đâu cho thôi nhé chứ việc tao giờ rưu mùi dạp ta thêm lực lắm vì mùi tới xa ta vì cái nóng ta đã bị cho chênh máu ọt ọt đôi cả thật sọ ok lấy nào mùi chứ đã bị đặt bóng install cho hắn kê nhé thư ở dương CD special là chân bóng con ai delete sang tay gọi click lửa thêm như thế hay bóng con click lửa kia là delete màu vào trong delete đắng hết nè ok mất chào ạ rồi nhé một tiêu là lấy bóng ôn trong delete ở môn đi tiếp chẳng còn là click lực tiện thêm đi thế click lực tiện delete tiếp tới delete vô class thay cầm ôi chờ ấn phê chân ca dương test chờ ấn phê dương install chờ ấn phê dương nhẹ nhàng chờ ấn á
hay mua chiếc bom ôn ai search template nó bàn được lại bị search niệm chiếc bom ôn còn là lấy bom ôn trang bàn qua yellow rồi mua qua pink như chẳng hạn á chiếc bom ôn gọi là thịnh nông đó search tờ chiếc người mẹ template xem chiếc màu tràn mình tên để bom ôn ai dương bàn mình pink mình hay bom viên màu tờ anh nhé tràn hay niệm mà con mà rồi nó hay sản lãnh mỗi nha install là mỗi nha ok nha đôi cái này ấy tiện tên thì sẽ cho cái này hiện tại thì sẽ điền thì sẽ cho này cho mình install này mới nữa ok này chân màu chân cái này anh ấy nghe nhảy thích hay thì template mỗi template mỗi cứ viên miền ca cực rộng khó nguyên tích đó xa đi vì miền xa 3p hay nhé đó là mấy nút bừa à môi nút miền xa 3 ta môi đồ này ấy nè miền xa 3 ta môi cho mình em thực hiện đi anh ấy miền xa 3p anh ấy miền xa 3 ta môi chẳng á cho nhưng refresh một vấn cứ dừng khuyên ta đâu mà template mày vẫn chưa đặt anh ấy lươn đấy chẳng là anh ấy cho con vui chứ hay tạch việc play mà ghi ở lâu ông ta rồi á hay là lấy đi dương nâng thư ca bọc à lấy bọc bọc ôn mưa lấy nhầm ban phẹp bọc ôn mà nhất là thật ta bọc bài nâng phê nhớ viên miên tuần ti không hề mệt bọc nâng phê nâng cứ đôi trẻ khí tê bọc nâng phê cứ được nhầm ban tha bởi dương châu tự đẹp nhu tia tha nơi khăn ông xì ăn chân chọc ba tha à bọc nâng cứ nơi khăn ông có tạch rì đăng ngay à phê pay những cái sản phẩm thứ ấy, pay những cái sản phẩm thứ ta được việc được contact privacy ấy thế nhé, việc được như là báo feedback contact forum advertise nhé, những cái thứ này không pay bằng ngôn ngữ đấy, cái thứ này không pay, các bạn ta là biết được cái tài khoản này, biết được bị phục vụ, biết được từng năng không có thể cầm sang cái lá này, nó phải để riêng click mở, khi nào đã bắt chuẩn mình tên này, đặt nó không có tài khoản mới mới này, cứ là những cái thứ này không pop, nhé, bằng ngôn ngữ chậm. Thay bởi bom ôn trong thật xây hạt bọt anh mỗi bom ôn thật bọc viên được nóng bọc tác bởi xâm chỉ bom ôn trong thật xây hạt bảo contact privacy policy à nâng bom ôn thật bọc viên được nóng pay tại bom ôn thật lực tiện như mà tại bởi bom ôn trong bọc bộ mến nóng sốc ra sốc bộ mến cái lại nâng cứ bom ôn nóng bọc nóng bọc hết hay là click lực tiện như mà lại cho mình click lực tiện như mà lâu tiên là lấy dân trong nhóm trong thư blog mua thiệt tình đôi cái xe tài nè trên website mua đã để miễn category chớn nông sóc cao sóc cái thằng chẳng nhầm đặt nếu nhầm quay adapt bằng tiêu hoặc thì chỉ adapt bằng nhầm mua tới hay attack nhầm gửi dù nếu cứ vì miễn tuần thì không nên trả là nhầm nâng của dù bóng ôn á ta phải không thể dạng mình chẳng có mấy nhầm quay nâng châu nó hay là tiêu thả lấy dương quay xe xoay nó không gửi dù mùi chẳng hạn hay dương dương nâng châu vai đã muốn hát dương đặt cái tài kỷ vừa tiêu thả lấy dương trong ai đôi xì gắn ra châu mong hay khơi đầm nâng kỳ la trong một thi bộ cuộc và chơi như môn cầu bộ kỳ la chân tư nếu dương ai đã xe sau mai đi on lấy ba năm bởi dương miên Unicode dương của click all shift đó nên lấy công tơ bởi dương cái đầu là sọc mai chẳng hết nè hay cái tài kỷ nó cứ ảnh hiện tha lấy những ai cứ ở trong một thi kỳ la cầm xa đấy nè ta phía trên một bom ôn thư website được nhóm cứ bom nhóm mà ở bom ôn xe chụp sạc máy của ấy Edson ở khu dưới nghe nè bởi dương chơi entertainment dương được phân thành được ba lùi từ Edson chứ dương học xây website chụp sạc máy thì bom ôn chăm tục nè chứ mà tiêu là lấy dương ba entertainment với nhưng mà từ này này tiêu là lấy dương trong thư website entertainment chứ còn là chỗ nó bom ôn vài tiệm tiêu họ được website như dương môi tới ai mai online đang chơi trong miền biển so miền biển ấy nó đang live tv movie comedy chúng ta gặp tu nơi chúng ta nè chẳng là vậy là dân đang thứ cứ anh đang gặp pop nóng pop chẳng dân đặt so mọc tiêu ra lấy dân cái tài kỷ nít so rồi nè tìm mua mai được so ở trên nhà ip xem che ở trên khổng khổng che thứ ba nè chẳng là tìm mối cứ dân vay tiền so sẵn hay dân add new cái tài kỷ cho mà tiếp về để vay tiền song máu dân trang ai việt tranh chiếc mai ô đi song trên gọi bà đa bom ôn của nè
lên add new category nè bọn con vai phía my od song màu nè hay cái lại parent nè bạn thay vô song mà thay parent nè cứ chừng mà đai bạn phía song cứ chừng mà đai bọn cứ chừng mê bọn my od song my od song cứ chừng sạc chẳng dương thật sự lạch nâng bởi trong ai thì mua mai lưu phía song trên khoa od song tỏ dương sự lạch parent nè vô phía song vô mê viên nè hay click add new category đâu bây giờ click add new mà dương publish hay nhầm refresh này máu lại nhà bong phôn mơ lại cái tài kỷ này nát hình viên là nông xoong này hay hay chẳng mô tiết bà xanh chữ bong phôn trong bọc kỳ la phó ấy với nhiều tiêu ha dương ở đây dương bong nó cứ chữ bọc kỳ la vì môi cơ nếu khi chia sẻ một chút là nếu khi chia kể lại chứ gì bong bóng ảnh cho sport máu nó hay bong bóng ảnh click add new category tới hay kể là nó bởi sân chỉ bao toát nhưng đã soccer nó add new category nó dừng sẽ lại việc soccer cho máu mà thay nó bị được tìm mua mai lực việc soccer nó trong ai mua mai lực sport ở trên việc là soccer nó chẳng dừng click lên nó máu hay bộ ôn này update bên tới viên bộ nó bị trở nên nồng sập cơ với nhau ok nè bộ ôn mới tới viên nồng cơ tài kỹ nó trong sập cơ với nhau nè lại pay cái lại anh đang ba tha cái lại nè nhầm trong đặt đầu tam chật bao nhiêu mà lấy trong thử thử mạch mà nè thời thử mạch là không năng lái niệm thời tạo đồ trong trong đại sân comment lưu vinh thời thử mạch niệm này lái niệm việt chất niệm chẳng lấy bò bò ôn trong kho họ báo mi nó bò ôn có click lưu bị pay niệm nè của đang dùng dòng dưới bên chân tiện tên là báo mi tiện tên ấy nó cứ dùng phục nồng pay ok đó chân bò ôn có chỗ nồng pay máu bò ôn click lưu bị add new bò ôn click lưu bị add new hai bò ôn quay ở báo mi máu hai bóng ôn quay tới đây mà hai bóng ôn phạm đứng tới hai nó viên tranh được nóng phê chạy nhưng mà nhầm refresh viết ok nãy nè bóng ôn phê ở bao mi ớt chân click lên nó viết tranh này màu hả nhé cần thạch máu với tranh form nhé hãy chờ lấy dân trong đau đô bên trong ơi trong lúc khắc đi mua trong lưu cả nà tên lưu bên chân thương mạch nghiệp trong việc chất nên bóng ôn vào chỗ nào phía rấn bóng ôn click lực bị thật việc chất nó lâu hơn bao nhiêu thân appearance widget này dương chỗ đó viết chất trên được lại những bóng ôn khuyên bị sợi bị ấy thì nhé thì sân phó ấy đặt chi với bóng ôn khuyên nhiều viết chất là ngay chẳng dây luôn thức bóng ôn ha tiên mua rõ bàn thế nhé tiên này nát bàn này chẳng trong lúc sơ chân thì là lấy sơ nhé nhưng là sơ bóng này trong đó chân trong đó chứ ngược lực lên nó món delete thế nhé vừa tiếp tiện tân năng bom con trong bọ áp chiếu cho anh để liệt thì sân cầm bắn đấy có để liệt tới hãy để liệt tổng áo hóa bán hả tôi tiêu ra lấy nghi ta để liệt tiêu tiêu ra lấy bom con trong thử đơn website bọc nhóm ạ cứ khơi bom con khơi website này
bọn con khơi nhóm đặt video nơi cài nhưng ấy chẳng dừng làm bài copy video cứ làm mình bảo ấy bọn con vào cho từ YouTube nhưng chẳng có tiền là bọn con trong copy video của YouTube đã nó sai ba này và click lên đằng mắm à nếu video website nó có tay bọn con tay hết á và riêng bọn con là che vừa cả đó mình viết chết đây chẳng bọn con bạch bà rõm ấy ná hay nâng kia để bọn ôn châu đo step bà to thức khi dư nâng ôi bọn ôn lục trình mình đã lấy cả ta cũng hát nhằm cho bọn ôn dư lưu bị bà xe huy ấy ná chân nằm bay copy video ôn dô đã lưu website với dưỡng nhưng hình lưu bị share hay embed ấy copy ở câu đằng trái là xa ta size 3 bao dưỡng này đi tùm hung viết phè mở học ná ta size 3 bao dưỡng ở đó phè mở học ấy size 3 bao dưỡng tu chứng năng nghe chân môn nằm dưỡng đã video nó cứ bọn ôn nằm click lưu bị tạch nè ná hay off viết đã lên được một off tới off hai dương pha năng màu hay cay lại đi mùi cứ video viết thông phê kèm học sai ba bao dương đôi chỉ bay rồi nhé nhưng dương cay bay rồi bên tới hay là đi ai nhưng bay rồi dương cặp bay rồi dương click save máu thì mới nhầm được friend viết dương khơi video nó cay nên sai ba thôi nhé nhiều hình video chứ ngoài đặt bom ôn trong đặt video và số là lấy đầu tiên hai dương trong đặt rụp hiệp nơi lấy niệm dương trong đặt rụp hiệp nơi sai ba này làm bệnh đặt rụp hiệp nơi sai ba ba ta lấy chơi mình trong đặt rụp hiệp nơi nông phọt nữa tiêu bom ôn trong đặt rụp hiệp nông phọt tiêu nông nè nông phọt nè trong đặt rụp hiệp chứ bom ôn gọi click lực phọt nông máu khi bom ôn click lực phọt lên phọt được ôn chứ lấy anh ấy khi chị ăn bọt bao giờ lấy dương trong đặt rụp hiệp nông phọt nông được cái sai được ấy dương để tại cái đặt rụp hiệp nông phọt chẳng bọn nhầm thời thường mạnh chẳng hết á chẳng bọn ông vật thích lên những món bọn ông click lực biệt thật media vì được bọn ông click lực biệt thật media bọn ông click lực upload file select file hãy dư nâng tự vô rụp hiếp vì computer bao dư màu ná chẳng dùng mưa nhầm hổ mưa rụp thọt là mùi đơn nơi cái nông computer bao nhầm sấn à hạt miền sao kê đây là mình mua shoot lady đúng không cho tôi nhầm vô cục mua nè nhầm trong đã đúng được không bỏ à cái này ní cứ ăn dễ ban tha cái này ní ban tha nông cạn lấy mũi bò con trong ao kỳ nhưng mà tiêu hao bị khỏi lỡ thì là dừng vô dừng nằm một sản chọc hay là rụt tiền nó vì từng hôm một viết cứ pram rồi bây giờ chất phẩm pixel thống một viết còn một tháng là dương sẽ dương trong ao vì có phân ná các bạn vì mình bay đồng hôn dân bởi dương cho tút dương rơi tui tơ dương cho cả đá cho thông thông chứ mà tui anh em dục đá mì điêm rồi ôi vừa phân năng ba này dương click insert được không nó thấy nhé anh dương update vào hay dương nâng view bỏ năng mực nhiều nhé và ngon cười nhé chính ưu tiêu ta lấy nhâm trăng ơi rút thọ đó mà nơi quê luôn nơi nam với nhâm trăng về trên với nhiều người ưu tiêu họ nó bằng ưu tiêu họ bằng bồn mới muốn ưu tiêu họ tha như sao nè nhưng update viêm nào tiếp ưu tiêu họ tha lấy video nữa à rút nữa vừa lừa còn tái dương trăng ơi rút nữa mà nơi kia là soi lấy nè nơi kia là soi chưa nè nơi kia sau này chân hiệu năng phát đồ vinh nhầm năng sẽ viết thì muối cứ dưới click vừa xuống mắm nhưng rút ở mà nơi này ok hay nhầm click vừa xuống hay không thích lừa điện để mà edit viết hay dương cái lấy này dương cho biết thật left nó cứ chọn ở nhà thế ở rút nơi là nít hà so nó là trẻ thôi nhé chẳng dương click update click update này tiếp nó là dư nâng refresh hành hình đó rồi khôn khế nhẹ thế à so nó lại nít hay rụp hiếp mình rồi nhé à lấy đầu tiên ra nhâm cho hoài à so mà nơi lại nít huynh rụp hiếp mà nơi lại nít huynh thử mệnh còn bà e bọn ôn click lên nó hay đã vì rai vinh chứ vì mà nơi rai vinh ạ update hay bây giờ đi phê máu vì nắng máu nấu ăn sao mình rồi nhìn sau đây cho em thôi nhé bao nhiêu thì nhất nhưng thôi nhé lấy đầu tiên mua tiết thay nhầm trong IP cái click này anh ấy click ban này nhầm trong cái click tới tay website mua tiết click lên rút thọ tay website để nhầm trong ban tay lại nha để nhầm trong ban mùi chắc như gọi thích lên nắng máu hay như click lên bị anh ấy bao nhiêu chán nó không vừa rủ lắm bạn bạn chụp tranh bật bao nhiêu chụp tạch chứ tranh như thế nhé tranh cầu
tao bong phun click lừa vừa rúa bong click lừa nó hay bong phun click lừa nó click lừa nó và tôi mất tiếp lại link URL này thôi nhé, nên bong phun click lại link URL đó chứ bong phun quay HTTP cũng được chứ, phải đợi HTTP không /www.santana.com mà chúng ta đưa ra những trong link rupee phiếu đến từ santana.com chứ nhằm click update hãy nhằm click update này giờ mới nhập pin đồng nhằm refresh page nhằm click lên rút thọ đồng bàn á ok khi về trên nhà đây nhé nhằm mới nhằm click á ok khi người ta website santana hết trang bóng phôn dưới lên mà đây mỗi tiết lấy em trong đại rụp hiệp nó nơi size 3 mỏng thở thường mạch nhé em trong đại rụp hiệp nó size 3 hoặc bằng 2 nhiệm bóng ôn còn là cục phía tạch nhẹ trong đại rụp hiệp nó bóng ôn thở check code á bóng ôn check code này các chân cục bóng ôn vào cục phía tạch tạch linh nhẹ thường miệng đi câu của viên nhẹ thường nó vô từ lại viết chết máu phía đến viết chết nhưng ai ô tạch mỗi tiết mà đặt có bán thì mỗi còn đặt nó là khổ mít ô bỏ tạch khổ mít ô mỗi bán đặt đây về nhé hãy phát cho mớ hãy xèo về để nhóm copy ở câu đăng máu cứ ai dưới anh ta nè bao gồm hình rụt cho nhật kia này chắc ngoài thay bộ bao gồm ọt chè ọt chè tôi thả lấy rụt thịt nó về bao gồm trong đạo rụt thịt nó hay trong đạo linh này chắc á bao gồm cho được nó phọc nó tiêu hoàn chè cho mớ tiêu hoàn lấy bao gồm ad new form mà bao gồm ở trong đạo hữu môn ở vị trật chúng bong ổn click lực phổi máu chúng bong ổn thì muối cứ bong ổn chạy đến ad media cùng với dương đặt câu đặt rụt thọt nó sai ba nó cứ dương thử chạy câu chẳng dương châu trong phọc sân á thì họ dọn những muối dọn những muối máu hay bong ổn lại rụt nâng á trong đặt rụt nâng ấy dương ai thường thì ba á lại niệm bong ổn lại media phá bong ổn ai vô click thật custom vô ở máu hay bong ổn quay một tiêu chọn ở link với tôi Santana không quay Santana.com Santana.com máu hãy insert từ insert to call nó kia insert nó bị tranh cầu chẳng hạn chẳng qua hôn ai copy ở cầu đó ngạc nhé copy ở cầu nó số tới viết chết cho tôi viết chết đám bấy đã rụt hiệp được bàn thì là những đặt nó hay phải đặt nó tách ra đánh á bọn ôn ai ôn hoặc tạch thì khổ nên ngồi thay mấy cái ba mươi đạn hỏa chặt ba này nát bốn miếng là trái đạn hỏa chặt mọi ba này hay dựng đạn máu cho mình châu từ sai bá từ hụt mày thôi nhé này nhé nhiều mi hết chẳng dừng lịch tới khi tới website nhầm đồng thế chẳng bọn ôn vô chữa đó mà đấy chẳng dừng tới step một cái nhiều thực hiện đó